Parau nō te teitei mai, hoa here mā, fāriʻi mai i te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 3 nō teie ʻāvaʻe nō tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. I te pae nō te tūʻaro i teie mahana, ʻua haru mai ʻo Antoine Fermont i te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao, ʻua noaʻa iāna e haʻapeʻe i tōna ʻiri faʻaheʻe te kitesurf, 356 mētera te teitei i roto i te ʻaore, ʻua tupu teie ʻohipa i teie poʻipoʻi i Māhina. ʻAita te fifi i te fare maʻi nō Uturoa i Matara, ʻua ʻūʻana roa, noa atu te mau tāuʻaraʻa parau e te faʻatere au nō te ea, te tumu ia te mau rave ʻohipa e faʻaoti ai, faʻaea i te ʻohipa, tupu tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa ʻāmonire i muri nei. Rēni hopeʻa teie nō te mau pupu e horo ra i roto i te piti nō te hātuaraʻa, e tupu te reira mahana māʻa, noa atu te poto taime, te taime, tītauhia i te mau reo tei ʻore i haere māʻiti i te hātuaraʻa mātāmua. Fāriʻi mai tātou i roto i teie veʻa te mono o Steve Chailloux, ʻoia ʻo te vahetua Borde nō te tāvini huiraʻatira e horo ra i roto i te tuhaʻa toru, e ia Pascal Haiti-Flosse nō te tāpura ʻĀmui Tātou e horo ra i roto i te tuhaʻa toru. E i te pae nō te heiva e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te pupu o Taʻai nō Māhina, e tāna tumu parau, te tāura, e tīaʻi teie i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, e tataʻu atu rātou i roto i te tuhaʻa hura vatau. Hou tātou ʻa faʻahiti mai ai i te parau nō te oraraʻa poritita, faʻahiti mai na tātou nā mua roa i te parau nō te tūʻaro i teie mahana, ʻua noaʻa ia Antoine Fermont i te tiʻaraʻa nō te ao, ʻaito nō te ao, inaha ʻua roaʻa iāna e haʻapeʻe i tōna ʻiri faʻaheʻe, te kitesurf, 356 mētera te teitei i roto i te ʻaore, e hutihia rā ʻoia e te tahi poti, ʻua roaʻa iāna e tūpaʻi i te faito uāti a te ʻaito nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, nō te fenua Farāni, tumu parau teie e tātarahia mai Vetiare Nauta. Teie mai nei ʻo Antoine Fermont, ʻaito nō te ao nei nō te tauepe kite. ʻUa haʻapeʻe ʻoia i tāna ʻiri faʻaheʻe, niʻa i te faito teitei 356 mētera, mā te tāverehia i te hōʻē poti i mua i te pūai o te mataʻi. Vraiment, c'est un super défi, E ʻohipa faʻahiahia roa teie haruraʻa ʻaito nō te ao nei, nō te haʻamāueraʻa i te ʻiri. E hutihia vau i mua i te pūai o te mataʻi, 325 mētera te faito hopeʻa, tei haruhia ana, tē tītau nei au 500 mētera i teie mahana. Et mais viser les 500 mètres aujourd'hui. En fait, le but, ça va être ʻUa fānaʻo mātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te rave i teie ʻohipa e haʻapeʻe i tāʻu ʻiri. ʻIa haʻamata tāʻu ʻiri i te teiaha, tītauhia e tuʻu nō te haʻapou. Le matos de kite, quoi. ʻŌpuaraʻa o tāna i feruri ʻa maha matahiti i teie nei, ʻua tiʻa roa i teie mahana, maoti te mau parau faʻatiʻa, e tae noa atu te huru o te reva. La sensation carrément méga. ʻUa au roa vau iāʻu māʻue nā niʻa i te ʻiri faʻaheʻe. Noa atu māuiui i tōʻu rima. ʻIa tāpae anaʻe ʻoe i te faito 300 mētera i te teitei, ʻia hiʻo ʻoe i te pae ʻatau i te pae ʻaui, mea nehenehe mau te tāhātai. ʻUa ʻite atu vau tāʻu fare haʻapiʻiraʻa hōrue i te ʻōtuʻe nō te fauroa. Mea haviti mau. Un peu au-dessus de mon école, quoi. Niʻa i tōna tiʻaraʻa haʻapiʻi i te tūʻaro kitesurf i Māhina, ʻua riro na ʻo Antoine Fermont ei ʻaito nō Farāni, nā reira atoʻa nō ʻEuropa. I teie mahana, ʻua haru mai ʻoia i te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei, haʻamanahia e te hōʻē ʻuitie nō te fenua nei. Terā mai Māhina, pauroa tātou i teie nei i Raʻiātea, ʻua tāhiti roa te mau rave ʻohipa nō te fare maʻi nō Uturoa, ʻaita tō rātou fifi i matara, noa atu te fārereiraʻa o te tupu e te faʻatere au nō te ea, ʻua faʻaoti te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa e tuʻu te tahi faʻaearaʻa ʻohipa, tupu te reira ʻāmonire i muri nei, mai te penua atu eʻita tō rātou mau manaʻo e fāriʻihia. Fārerei roa hia atu rātou e Roni Mufat. Te hitiraʻa o te mau taote i te fare maʻi, te mau hora hau i ʻore i ʻaufauhia mai te ʻōmuaraʻa matahiti, te tārena ʻohipa e ʻore i tūʻati faʻahou ra i niʻa i te ture ʻohipa, e ʻere ā tahi nei te mau rave ʻohipa o te fare maʻi nō Uturoa ʻa faʻaruru ai teie mau fifi, ʻua ravaʻi roa i teie mahana. ʻAita, ʻua tāhiti roa, ʻua tāhiti roa te mau rave ʻohipa. Manaʻonaʻo iti rahi tō mātou tuʻa parau te tereraʻa o teie fare maʻi. ʻAita tō mātou taʻa ʻahu nāhea ra. Te mea ra e tītauhia ra, mea mai te hau fenua e hiʻo mai tō mātou parau. Te mea atoʻa e peʻapeʻahia ra e te mau tiʻa pāruru ʻohipa, ʻia ʻore e hiʻo rūhia mai, eʻita ānei te parau o te rapaʻauraʻa maʻi e ʻino roa ananahi, ʻōmua atu ai e fifi. Nehenehe e haʻapāpū i te taime, oti, ʻua haere terā mau taote i teie mahana, ʻua ʻere mātou i te taote i teie mahana. Te mau maʻi e haere mai ra, e te mau maʻi e faʻahoʻihia ra i te mau dispensaire. Te uiraʻa i teie mahana, nāhea mātou, nō te rapaʻauraʻa i te mau maʻi, mai te peu, ʻaita e rāveʻa e hōroʻahia mai ra. Hōʻē noa rāveʻa e ʻimihia ra i teie taime, faʻahaere roa te mau maʻi i te fare i Tahiti. Terā hoʻi ia te parau ē, ʻua ʻāpoʻo faʻahou tā tātou ʻāfata. I teie mau mahana i muri nei, e faʻaea mai te taote pata hōhoʻa ivi e maha hepetoma, e ʻaita e mono, ʻaita atoʻa e te hepuraʻa i tārenahia nō teie mau taime. E ʻaita tō mātou ʻāhau e taʻa ē tē haere ra mātou i hea. ʻAita te mana e hōroʻahia mai ra i roto ia mātou, te mau faʻaotiraʻa atoʻa e haerehia mai ra, mea nā Papeʻete mai. Te reira riʻi hoʻi ia te tāfifi i teie mahana. ʻEita mātou e nehenehe e rave te tahi faʻaotiraʻa, nā mātou iho. ʻEita e nehenehe faʻahou ā, ʻua tuʻuhia te tahi faʻaararaʻa faʻaearaʻa ʻohipa, e haʻamata i teie monirē, ʻia ʻore noa atu tō rātou parau e hiʻohia mai. Terā mai te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture. Noa mahana e toe ra i tītau faʻahouhia e te huiraʻatira e haere māʻiti nō te hatuaraʻa piti i roto i te tuhaʻa piti e te tuhaʻa toru, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu e horo faʻahou ra. Taʻa noa atu te tere fārerei i te mau ʻutuāfare, ʻua haʻapūai atoʻa i tā rātou pororaʻa poritita i roto ānei i te mau ʻāfata teata, ʻaore rā i roto i te mau ʻāfata rātio, mai te tiʻa nō te pupu ʻĀmui Tātou, ʻoia hoʻi, ia Nicole Sanquer, e horo ra i roto i te tuhaʻa piti, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Aromatera Itehau. E māʻiti i te tāpura ʻĀmui Tātou. Te aroraʻa nō te tītau i te reo o te feiā māʻiti, i ʻō nei atoʻa e tupu ai i roto i te ʻāfata teata. Tau mahana i teie nei, mau pō atoʻa, mātuturaʻa manaʻo tē faʻatupuhia, nō te faʻaūraʻa i te manaʻo o te feiā e horo ra. Taime paraparauraʻa, faʻature ʻetaʻetahia. Hōroʻahia nā ʻoe Steve Chaillot 15 minuti nō te taime parauparauraʻa, 15 minuti atoʻa nā ʻoe e Nicole Sanquer. I ʻō nei, te mau mātuturaʻa manaʻo e faʻaineinehia ai, te mau tumu parau e tātara huahua roahia, nāhea i te arataʻi i te tauʻaraʻa parau, e aha te mau taʻo e faʻaʻohipa, te tiʻaraʻa e te tomaraʻa o te reo, pauroa te reira mau ʻohipa, nā teie tōmite e faʻaineine. L'équipe technique qui est ici assiste. Teie pupu i ʻō nei, nāna e turu i te tiʻa e horo ra, ʻia ʻōhie tāna tauʻaraʻa parau. Haʻamāramarama te tumu o teie ʻāmuitahiraʻa, e nō te aha i ʻāmuihia ai. Nō te mea, e ʻere i te mea ʻōpuahia, ʻo te reira te ʻohipa e ravehia ai i roto i te hōʻē tau poto roa. De réaliser effectivement dans un temps très court. Te tumu atoʻa ia i ʻōpere māitihia te ʻohipa, nō te pororaʻa poritita. Faʻataʻataʻahia te hōʻē pupu, nō te haereraʻa e fārerei i te nūnaʻa, i terā e terā vāhi. Nō te poto o te taime, ʻua ʻite mātou, ʻaita vau e nehenehe e ʻāpeʻe te mau taʻata i roto i te mau fārereiraʻa, nā roto i te mau ʻāroa, nō te mea e rahi te tītau mai iāʻu nō te mātutu manaʻo i roto i te ʻāfata teata, i roto i te ʻāfata rātio. Ananahi, mahana maha, mahana hopeʻa atoʻa ia nō te mau pupu nō tā rātou tau pororaʻa poritita, nō te tītau i te mau reo o te feiā māʻiti. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini mātāmua ia Tevahitua Bolt, mono teie ʻo Steve Chaillot nō te tāvini huiraʻatira, horo atu i roto i te tuhaʻa piti, te auraʻa, mai Mahina, Hitiʻa o te Rā, Taiʻarapu Tōʻa o te Rā, Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, Papara, Paea, e tae noa atu hoʻi i Tuhaʻa Pae mā. Tevahitua, ʻia ora na. ʻIa ora na maitaʻi Juliano, nā mua roa vau e hinaʻaro e faʻatae atu i te poroʻi aroha i tō tātou nūnaʻa i mātaʻitaʻi mai ra ia tātou. Tevahitua, tāʻu uiraʻa mātāmua roa, tahi ra ʻoe, ʻaita i roto paʻi i te oraraʻa poritita, horo ai i roto i te mau māʻitiraʻa mai te turu, nā te aha e tūraʻi ia ʻoe e horo atoʻa? ʻUa ʻite ʻoe tē vai ra terā auraʻa parau paʻi tā tātou e faʻaroʻo pinepine ra i roto i te fare pure. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē ʻua tae tātou i te tau nō te hina paʻari. Tōna auraʻa ra ē, e fāriʻi tātou i terā uʻi ʻāpī i roto i te parau nō te ʻohipa poritita, nō te faʻaʻāpī i te mau mea atoʻa. Te reira te tahi tuhaʻa pāhonoraʻa tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu ia ʻoe, Tevahitua, ʻua paʻari au i roto i te hōʻē ʻutuāfare tāvini huiraʻatira, e ʻite ʻoe tē vai ra hoʻi te tahi faito i roto i te oraraʻa o te taʻata, tē vai ra terā hiaʻai, terā hinaʻaro e pūpū atu tōʻu itoito, tōʻu māramarama, nō te amo i teie aroraʻa a te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻamāraʻa o teie fenua. Tevahitua, ʻua ʻite atoʻa ra tāua mai te peu noa atu tae te tahi, mai te peu manuia i roto i te hororaʻa e tae te tahi taime e tāfifi ʻo Steve, nā ʻoe e tiʻa atu nōna i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, ʻua ineine ānei ʻoe nō te rave i te reira tuhaʻa ʻohipa? E, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā ʻoe. Mai tāʻu i faʻahiti aʻe nei, e taureʻareʻa ʻāpī vau, ā. E mai te mea ra e te manuia ra mātou i roto i teie hororaʻa, e taime tō mua ia māua ʻo Steve, nō te faʻaineine maitaʻi iāʻu, e nō te haʻapāutuutu maitaʻi i niʻa i te parau nō te ʻiriti ture. E te vāhi tua, rahi te taʻata ʻo tei ʻore haere māʻiti i te hatuaraʻa mātāmua, ʻua roaʻa riʻi ʻoutou te tomo haere nā roto i teie mau ʻutuāfare, nō te huti mai ia rātou i te piti o te hatuaraʻa. Terā te tahi faʻanahoraʻa, te tahi tāpura ʻohipa faufaʻa roa nā mātou, nā mātou pauroa te mau pupu poritita, rau noa atu te ʻū, haere fārerei i te taʻata, nō te mea ra hoʻi ē, e tau poto nā mātou nō te haere i roto i teie māʻitiraʻa, ʻua ʻōpua mātou, ʻua faʻaoti mātou e tātuhaʻa te ʻohipa, ʻoia te haere i niʻa i te tahua ʻaroraʻa, ʻoia hoʻi, haere fārerei i te taʻata, haere ʻāparau i tō tātou nūnaʻa, nō te haʻamāramarama, nō te faʻaroʻo atoʻa i te mau ʻohipa, tā rātou mau peʻapeʻa, tā rātou parau, te mea e autā ra tā rātou i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E aha te mea tā teie huiraʻatira e parau mai ia ʻoutou i roto i teie mau tere tō ʻoutou, e aha tā rātou e hinaʻaro ra? Pinepine te taʻata i te ʻānaʻiraʻa, te parau nō te ʻōtiʻa mana o te hau fenua, e te parau nō te ʻōtiʻa mana o te ʻiriti ture. Tā mātou ia tāpura ʻohipa, haʻamāramarama i terā mau feiā, nō te, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama maitaʻi mai e aha mau ā te hopoiʻa, teie tōroʻa nā ʻiriti ture. Pinepine te taʻata i te faʻahitiraʻa mai ia mātou i te parau nō tō rātou oraraʻa fifi, ʻoia hoʻi te parau nō te carnet rouge, ʻua haere vau, ʻua tere au i Papeari, ʻaraʻu aʻera, e tē vai ra te tahi mau taʻata tei parau mai ia mātou ē, ʻua faʻaʻorehia tā rātou carnet rouge, ʻua faʻaʻore atoʻahia, e tē vai atoʻa ra teie parau nō te mau nohoraʻa, mea huru fifi nō tō tātou nūnaʻa i teie nei, ʻia noaʻa mai tā rātou nohoraʻa. E te vāhi tua, i roto paʻi i teie piti o te hatuaraʻa, ʻua fārerei ʻoutou i terā mau pupu tei ʻore i ō i roto i te piti o te hatuaraʻa? E, ʻoia, ʻua fārerei mātou i te mau taʻata ʻo tei ʻore e haere mai māʻiti. E ʻua tāmata mātou i te parau atu ia rātou ē, haere mai māʻiti, nō te mea teie māʻitiraʻa, mai te mau māʻitiraʻa atoʻa, nō ʻoe te nūnaʻa, nō ʻoe te nūnaʻa. E tē vai ra te mana i roto i te rima o te taʻata, nō te taui i te mau mea atoʻa. E nō reira ʻua tāmata mātou i fārerei i terā mau taʻata, e ʻua haʻamāramarama, ʻua rave mātou i te taime nō te ʻāparauraʻa i te taʻata, e teie riʻi paʻi te mea tā mātou e rave nei i te mau mahana riʻi. Tē hiʻo mai ra te huiraʻatira ia tāua i teie taime, 20 tetoni nō teie toe ra, e aha tā ʻoe poroʻi ia rātou nō teie mahana māʻa? ʻAita, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, tei roto nei tātou i te tau māʻitiraʻa, ʻua hōroʻa ʻoe e te nūnaʻa māʻohi, e pae matahiti i teie mau ʻiriti ture nā te tāvini huiraʻatira, nā rātou e ʻauaha noa ʻoe i roto i teie ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i Farāni, nō reira, faʻahoʻi mai ʻoe ia rātou i niʻa i te pārahiraʻa, e hōroʻa mai ʻoe i te tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te vāhi tua, i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, e te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, e tae atu tā mātou e poroʻi ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i teie hatuaraʻa piti o tā tātou e faʻaineine ra i teie mahana māʻa i muri nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E mai tā tātou pāʻatoʻa ʻite i roto i te tuhaʻa toru e faʻaau atu ʻo Pascal Haiti Flosse i te tiʻaraʻa ia nō te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi ia Marianne Reid Albero, ʻo tei niʻa tōna tiʻaturiraʻa i te mau taʻata ʻo tei ʻore haere māʻiti i te hatuaraʻa mātāmua, e tāna ʻaroraʻa te parau ia nō te tāmatamataraʻa ʻātomi, ʻua fārerei-roa-hia atu teie tuahine e Esther Paro Cordet, ʻa hiʻo mai. I mua i te ʻōfaʻi tihi, e mahana piti, 2 nō Tiurai, haʻamanaʻoraʻa teie nā Marianne Reid Albero i te tāmatamataraʻa ʻātomi mātāmua i Pōrīnetia nei. ʻUa vai mū noa, i mua i te mau ʻunu o te mau tiʻa, ʻo tei ʻaro noa na i tō rātou oraraʻa nō te feiā maʻi i te viʻiviʻi ʻātomi. C'est important d'être ici. Mea faufaʻa roa e tiʻa mai i ʻō nei, i te mea tē haʻafaufaʻa nei nā ʻunu e toru ia Roland Oldham, John Doom e Bruno Barrioux, nā metua e toru ʻo tē haʻapaʻo noa na i te parau o te mau tāmatamataraʻa ʻātomi. Tītauhia e tūraʻi atu ā i mua i tā rātou i haʻamaʻi. Nous devons continuer leur travail. Madame la Présidente. ʻUa ineine te tēpute tahito nō te Hoʻi e tiʻi i tōna pārahiraʻa i te Aoraʻi Bourbon, nō te tūraʻi atu ai i mua i te ʻohipa a te tōmite tītorotoro i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi, ʻo tāna i haʻamau na i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Noa atu e rave rahi mau tītorotororaʻa e te mau puta o tē neneʻihia i niʻa i te tumu parau nō Meriana Reid-Abelot, ʻaita te ʻohipa i oti. Ce travail a été commencé. ʻUa ʻōmuahia mai teie tāpura ʻohipa, tītauhia ʻia nuʻu atu ā. Te tumu rahi, ʻaita te mau parau tiʻamau i hope roa i te pūharahia. Tē toe faʻahou ra te mau parau huna, tītauhia e pūhara. Nō te tūrama i niʻa i tō tātou parau. ʻAita anaʻe, eʻita tātou e nehenehe e haere i mua. Te tahi atu ā tumu parau faufaʻa nō te tiʻa o te tāvini huiraʻatira, te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia. En ce qui concerne l'indépendance, ni moi. Nō te tiʻamāraʻa, eʻita tāʻu, tā te hōʻē noa aʻe taʻata e nehenehe e faʻaoti nō ʻoutou. Nā te huiraʻatira e faʻaoti nō te tiʻamāraʻa. ʻEiaha roa atu e haʻapeʻapeʻa. E tē piʻi nei au i te mau taʻata ʻo tē ʻore i maʻiti, ʻia maʻiti i teie mahana māʻa 6 nō Tiurai. Samedi 6 juillet. Hōʻē noa mahana e toe ra i te tēpute tahito nō te poro i tāna poritita, e nō te tere fārerei nā feiā maʻiti 39,000, ʻo tei ʻore i maʻiti i Faʻaʻā, Punaʻauia, e Raro Mataʻi mā, i te hatuaraʻa mātāmua. Terā te fāriʻi ra tātou i te piti o tā tātou manihini ia Pascal Haiti Floss nō te pupu ʻāmui tātou e horo ra i roto i te tuhaʻa toru, te auraʻa, Faʻaʻā, Punaʻauia e tae noa atu i Raro Mataʻi mā. Pascal, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na tō te mau taʻata tē hiʻo mai nei ia tāua i teie pō. Piti mahana noa e toe ra, ʻua noaʻa riʻi ʻoutou i te haere fārerei i terā paʻi rahiraʻa taʻata ʻo tei ʻore haere maʻiti i te hatuaraʻa mātāmua. E teie taime, tē teretere nei mātou pauroa, tāʻu ia haʻamāuruuru nei, tē vai ra tō mātou mau taʻata i niʻa i te tahua o Faʻaʻā, te mau aroā o Faʻaʻā, e ʻua haere mai hoʻi ia te tuhaʻa hōʻē nō te tauturu mai, tē vai ra te tāvana o Punaʻauia, ʻo Simplicio, e ʻo Tevaro Fritsch, e te mau tāvana atoʻa nō Raro Mataʻi, tāʻu ia e haʻamāuruuru roa nei ia rātou, nō te tautururaʻa mai iāʻu, nō te ani atu ia teie mau taʻata, ʻaita i tae mai te maʻitiraʻa terā mahana, nō reira, mea faufaʻa roa teie maʻitiraʻa nō ʻoe e te nūnaʻa māʻohi. E nō terā paʻi mau pupu e ʻaita i ō i roto i te piti o te hatuaraʻa, ʻua tuatua riʻi ʻoutou i teie mau pupu e aha te huru? E ʻua ʻite vau te mea ʻua faʻaara mai ʻo teie hoa ʻo Eric Mirnadi, te mea ʻo ʻōna e autonomie ʻōna, tāʻu ia hinaʻaro haʻamāuruuru atu ā iāna, nō te parauraʻa mai autonomie, e turu pāpū ʻōna teie ʻo vau e ʻo Nicole Sanquer, tāʻu hinaʻaro ia haʻamāuruuru roa iāna. I roto paʻi i teie hatuaraʻa mātāmua, piri i te 2000 reo, faʻataʻa ʻē ra iā ʻoe e tae noa atu iā Mereana. Tiʻaturi ʻoe, nā roto i teie mau tere, fārerei tō ʻoutou i te huiraʻatira, nehenehe teie taiʻo tā ʻoe e maraʻa atu ai i te piti o te hatuaraʻa? E, manaʻo nei, manaʻo terā, ʻaita hoʻi tāua e ʻite e aha te ʻohipa e tupu mai. Mea ʻia haere ʻoe fārerei haʻamāramarama te huiraʻatira, e te tāpura ʻohipa, te faufaʻa ʻohipa a te tēpute, ʻia haere nei, ʻua faʻaroʻo mātou tō rātou hiaʻai. Te reira hoʻi ia te hinaʻarohia, te mea, ʻia haere i ʻō, e haere ʻaro nō teie nūnaʻa, tē ʻāuē nei teie nūnaʻa, nā hea, vaiiho noa tātou mai terā, te tiaʻi na te nūnaʻa hōʻē tāpura ʻohipa mai roto ia mātou, ʻia tātarahia, ʻia tauturuhia ia rātou. I roto i te tuhaʻa toru, taiʻo tāua e mau taʻata faʻaʻapu tō ʻoe, mau taʻata ravaʻai, pūhā, e hiʻohia tō rātou parau mai te peu ē, e tiʻa mai ʻoe i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture? Nā mua ē, e hiʻohia, ʻua ʻite tāua te pae o te oraraʻa, te māʻa. Te māʻa nō rāpae, nō te mea, ʻia haere ʻoe fārerei i te huiraʻatira, terā nā mua tā rātou e parau mai, te hoʻo o te māʻa. Nā hea i roto i te hōʻē ʻutuāfare, faʻaora, faʻatāmaʻa tāna mau tamaiti. Nā hea tāua, faʻaea noa tāua, ʻaita, ʻua tere mai hōʻē tōmite, te mau tiʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Karetoni, haere mai fārerei te mau pupu poritita i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te ani ia mātou, haere ʻāmui, nō te ani ia te hau farāni, e tauturu te fereti o te māʻa. ʻA hiʻo ʻoe. ʻUa faʻaineinehia, hiʻo nei vau, nehenehe, nā roto teie mau rāveʻa, e haere hoʻi ia fārerei, nō tauturu i teie mau taʻata, nō te mea, taʻata pūhā, taʻata o te pūhā, taʻata faʻaʻapu. E ʻamu ʻōna te mau ʻā nō rāpae, ʻaita e nehenehe parau ʻaita, e teie nei rā, ʻo ʻōna hoʻi ia te fānaʻo, teie nei e tiaʻihia nei, i pae o te hau fenua, e haʻatopa mai ʻōna, tāna hoʻi ia tuhaʻa. Te auraʻa, teie te mau tumu parau faufaʻa tā ʻoe e ʻaro atu nō tātou i Pōrīnetia nei. Nō te mea, terā mau parau, ʻaita nāʻu. Nā te huiraʻatira. Nō te mea, mai roto mai te huiraʻatira. Teie mau taʻata, nō rātou terā manaʻo. E nā rātou e māʻiti mai iāʻu, ʻaita nei nō vau e parau ʻaita. Nō te mea, haere ʻoe i terā mau tiʻaraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto i teie mau tiʻaturi hoʻi ia rātou iā ʻoe. I te piri mai ra te mahana, piti mahana riʻi noa tātou e pāʻina ai te piti o te hatuaraʻa, e aha tā ʻoe e parau ra i teie mau taʻata i roto hoʻi ra i teie tuhaʻa toru, tē reira ʻoe? ʻIte mai ʻoe te huiraʻatira o te tuhaʻa toru. ʻUa ʻite ʻoutou te mea ʻua ineine mātou. ʻA faʻatupu te taui. Faʻatupu tā ʻoutou hinaʻaro e toru autonomie. ʻUa ʻite tātou, ʻua rave rātou nō ʻoutou. ʻUa tupu te mau ʻohipa, ʻua fānaʻo. ʻUa haʻatupu ʻoutou i te taui, terā rā ʻaita i tupu. ʻUa manaʻo nei ʻoutou e tauturuhia ʻoutou, ʻaita rā i pāhonohia mai. Terā te fifi, teie nei ʻua tae te taime nā ʻoutou e haʻavā. Nā ʻoe e, nō ʻoe te mana teie taime, tā ʻoe hinaʻaro, tē parau atu nei vau, ʻua ineine vau nō te tāvini iā ʻoe e te nūnaʻa. Nō reira, nehenehe ʻoe e tiʻaturi mai, ʻia haere vau, haere hoʻi au nō ʻoe. Nō reira e te parau noa atu ra, ʻaita e tauturuhia ʻoe, e pāhono atu au, te parau o te māʻa, ʻua ʻite vau, nō te mana o te hau fenua, tē vai ra, nehenehe te hōʻē tēpute, e haere tiʻi terā mau tauturu i rāpae, nō te pāhono i tā ʻoe uiraʻa. Te auraʻa, ʻeiaha e haʻapae i taua mahana ra, mea faufaʻa haere mai māʻiti. Mea haʻapae, haere mai māʻiti, faufaʻa, e mana terā i hōroʻahia i roto tō ʻoe rima, haere mai māʻiti, nō ʻoe, nō ananahi, nō tā ʻoe mau tamaiti. Māuruuru maitaʻi Pascal Haiti Floss, i tā ʻoe mau pāhonoraʻa, i tā ʻoe, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, e tātou tā mātou e poroʻi ra i ʻoutou pāʻatoʻa, faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou i roto i teie piti o te hatuaraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mahana teie atoʻa a parau e ʻōpani tā tātou ʻāpī nō teie māʻitiraʻa iriti ture. Terā nō te faʻahope i tā tātou veʻa i te pae nō te heiva i teie pō, e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te pupu Tāʻai nō Māhina. Pupu teie e tataʻu atu i roto i te tuhaʻa hura Vatau, ʻa tahi rā teie pupu ʻa paʻi mai i te tahua atoʻa tā te tumu parau o tā rātou i tāpeʻa mai, o tā Hitiʻura Mervyn i tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi te tāura, e tīaʻi teie i roto i te mau ʻōpū fētiʻi o tā Mere Teato i haere atu i tāviri mai nō tātou. Haʻafaufaʻa i te parau nō te mau taura, aniraʻa teie a te raʻatira pupu Tāʻai o Honoʻura Pani. Tā Hitiʻura Mervyn, ʻorometua reo Tahiti e taʻata pāpaʻi, i māʻimi i roto i te mau puta. Tei pāpū, e tīaʻi teie o te hōʻē ʻōpū fētiʻi. Te faufaʻa o te taura, i roto i te tau hepohepo, i roto i te tau mamae, ʻāpiʻi paʻi teie mau taura, e tīpae hoʻi, e tāpae hoʻi paʻi rātou nō te tauturu iā ʻoe, nō te faʻaʻite terā e haʻapaʻo maitaʻi, terā te aratiʻa mau, terā te vāhi pāpū, ʻia manuia, ʻia ora atoʻa ʻoe, terā te faufaʻa o te mau taura, e tīaʻi ʻōpū fētiʻi. Te auraʻa ia, e natiraʻa taʻa ʻē e vai ra i roto i te taura, e te hōʻē ʻōpū fētiʻi. Pae matahiti teie ʻōpuaraʻa e paʻuma i niʻa i Toʻatā. E mau mero teie o te mau tāʻatiraʻa atoʻa nō te mau aroa nō Māhina tei tataʻu na i te heiva i Māhina i te mau matahiti atoʻa. Nō Honoʻura i te haʻamataraʻa, e ʻere roa atu te tiʻaraʻa raʻatira pupu i te mea ʻōhie. Te riroraʻa mai au e raʻatira pupu, ʻaita vau i fāriʻi nō te mea, ʻua rau te taʻata paʻari e rave ra i te ʻohipa nā muri iāʻu. ʻA piti e toru ʻāvaʻe i muri tō mātou rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa, e ō mai hoʻi teie tiʻaraʻa nō tōʻu hinaʻaro pūai, ʻia maitaʻi atu ā tā mātou ʻori. I te hopeʻa, e riro mai hoʻi ʻoe ei raʻatira. Haʻamata ʻoe i te tuō, ʻia faʻaroʻo maitaʻihia ʻoe. I te haʻamauraʻahia teie pupu ʻua tāpaʻohia e 300 iʻoa. ʻUa maere roa ʻo Honoʻura i mua i te hiaʻai rahi o te nūnaʻa nō Māhina. 80 tamāhine, 40 tamāroa tei tāpeʻahia mai, tei ʻōfaʻahepohia e te tōmite. I roto i te mau pupu atoʻa, e tupu iho ā te tahi mau fifi. Terā rā, ʻua matara noa tō mātou fifi nō te mea, ʻua ʻāfaro mātou. I tāʻu hiʻoraʻa, tē tupu maitaʻi ra te ʻohipa. Nā rātou e ʻiriti te pitiraʻa o te āruʻi tataʻuraʻa heiva i Tahiti. I muri, e faʻaroʻo mai ʻoutou i te pupu hīmene, Nūnaʻa Rurutu e Tamariʻi Māhina Raromataʻi. Nā Heikura Nui, hōʻē pupu hura tau e ʻōpani i te āruʻi tataʻuraʻa. Terā tā tātou e faʻaitoito maitaʻi ra i te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu e paʻi mātou i niʻa i Toʻatā i teie matahiti. Hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru, roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tēnā Milcam, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānei pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.